Sanibonani ntambama, nilalele umsakazo Music Gavins FM Channel 33 noBomphele umkhenenezo womphefumulo, lasithi khona izwi laba ngumuntu. Oh yes, mhla ka 24 ka February 2026, isikhathi 4:30. Ninjani kodwa ntambama? Oh Lord, oh Lord, oh Lord, uNkulunkulu sigcinile nje balaleli. I'm so glad. Ngixolise nje ukuthi we didn't have a session izolo afternoon drive nasekuseni, bekunama technical issues, but ke sisekhona. Ningathuki uma ningayitholi ama clips. Yeah, but uNkulunkulu nathi, we are back online. Sizoqhubeka nezwi lethu uNkulunkulu asiphathise lona kule season yokuthi abantu bazi ukuthi uNkulunkulu unabo futhi ubaphathisile okukhulu from heaven to earth. So kunezinto uNkulunkulu azifakile kumuntu. Now isikhathi sokuthi those things zibe kwi manifestation, shuthi zivele, izwi elifakwe kithi livele libe umuntu. Yeah, I'm so glad. But how are you? Niyaphila kodwa? America, Asia, Europe, Africa, niyaphila nonke? Siyazi ukuthi esabakhulekela ukuthi baphile bayaphila manje, ngoba uma silibiza leli gama sikulo futhi silithemba, liyanamandla ukwenza umehluko empilweni yomuntu. So nje we are so glad ukuthi sisaqhubeka nendaba yethu, indaba kaJoshua. Hey my God, I love this guy. Ngizohlale ngisho nje ngoba i-operate kwenye dimension ye-faith. When i-majority ithi kiwa le, yona bese ithi kiwa le, and ime ekutheni uNkulunkulu utheni. So he is one of my zotheni, my mentor per se. Uyisibonelo esihle kabi nje kumina since ngikwi call nami kaNkulunkulu, and I'm learning ukuthi ngampela uNkulunkulu uyafuna ukuthi umthembe. Ngiyakhumbula ukuthi uMose naye, he had the grace, but ehamba ifika yafika yaphela along the way because of ukungamethembi uNkulunkulu sometimes. And but it was not an easy journey for him ukukhipha abantu from the wilderness. But ke uNkulunkulu akanayo leyo nto ukuthi kufanele kube khona isikhathi la simdoubta khona. Ufuna sihlale sikhumbule ukuthi he is in control of everything. So I want us to read now uJoshua chapter 6. Yeah, nilalela umsakazo Music Gavins FM Channel 33 noBombele umkenenezo umphefumulo, lasithi khona izwi laba ngumuntu. Hey, sibhekile njalo, sibhekile njalo abantu abamanifeste izwi likaNkulunkulu. So let us read chapter 6. No, let's read from verse 13, chapter 5, because ngiyayithanda le moment eyenzeka encounter. Remember ukuthi angithi abantwana Israeli ba benza i-circumcision, shuthi ba kwawa ne minds renewal and mind new mind transformation or programming eyayisenzeka. So and then after that ke, let's read what happened. Kwathi uJoshua esengaseJericho, waphakamisa amehlo akhe, wabona, bheka, nanso indoda malungana naye enenkemba yayo ihoshiwe esandleni sayo. UJoshua waya kuyo, wathi kuyo, "Uvuna thina noma izitha zethu na?" Yathi, "Qha, ngifikile njengesikhulu sebandla likaJehova." Remember ukuthi abantwana Israeli. uNkulunkulu bebabiza ngebandla, babe yibandla bekhishwe eGibhithe, but this man was the isikhulu sebandla likaJehova. Kusho ukuthi uNkulunkulu uyaveza la ukuthi there is this divine nature ekuthini empilweni zethu. You have soldiers around you that are guarding the word of God, enza sure ukuthi liyafezeka. Ingakho lithi iBhayibheli, "Ungesabi." UNkulunkulu ahlale esho njalo, ithi, "Ungesabi, nginawe." Uhlale sifundisa ukuthi asihambi sodwa, kodwa sisurroundiwe by i-army yakhe egade lelizwi alifaka kithi. Ithi ke lendoda yathi, "Cha, ngifikile njengesikhulu sebandla likaJehova." UJoshua wayesewa ngobuso emhlabathini, wakhuleka, wathi kuyo, "Ithini inkosi yami encekweni yayo na?" Warecognize uJoseph ukuthi ayi, engathi ukhuluma nenye i-ranking now, ukwenye i-ranking manje, so usebona izinto engabonwa abantu kunaleli zinga lempilo. As sitapha into izwi likaNkulunkulu, kunama dimensions, no, la when usukwazi ukubona izinto engeke ibone omunye umuntu, but eyibonwa nguwe ngenxa ye-circumcision, ngenxa yokukholwa kwakho ezwini kaNkulunkulu. So uNkulunkulu uyakwazi ukuthi akuvezele manje izinto ezifihlakeleyo, but ufanele ube umuntu okholwayo, omethembayo uNkulunkulu njengomntwana. Yayisithi nenceku, isikhulu sebandla likaJehova sathi kuJoshua, "Khumula isicathulo sakho onyaweni lwakho, ngokuba indawo omi kuyo ingcwele." UJoshua wenza njalo ke. So let's izwa lento ku 15, exactly encounter eyenzeka kuMose. Ingakho lithi maliqala iBhayibheli, lithi, uthi uNkulunkulu kuJoshua, "Ngizoba nawe njengoba ngangine njengenceke yami uMoses." So now look at here now, i-encounter kaJoshua encounter the same angel, and isithi ke, "Khumula isicathulo sakho, ngoba le ndawo kuyingcwele." And engisikushoyo nakulomsakazo ukuthi remember ukuthi now uNkulunkulu usibuyisela kwindawo engcwele, indawo yokulunga, indawo ebusayo, indawo ye source of life. So that's where uNkulunkulu afuna sibe khona, but asizoma ngokwethu. Icathulo zisho ukuthi asimi ngokwethu. Into esenza sibe ngcwele ukuthi singami ngokwethu. Hey my God, singami ngokuqonda kwethu. So ikona ukusiqualifyayo ukuthi sibe kwi holy place, a place of plenty, a place of everything that we need in life. So ileyo encounter abanayo. Ake sizwe ke nje u chapter 6 now. So khulunywa ngeJericho. Remember, kunendawo kufanele badlule kuyo manje sebewelile, okuthiwa iJericho. IJericho lalivalile amasango alo ngenxa yabantwana bakwaIsrayeli, okwakungaphumi umuntu, kungangeni umuntu. So bezwa ukuthi abantwana eIsrayeli bayeza, and njengoba beza, so they were afraid of abantwana beIsrael, so babevalile, engaphumi umuntu, ongangeni umuntu. So uJehova wathi kuJoshua, "Bheka, ngininikele esandleni sakho iJericho nenkosi yalo namaqhawe anamandla. Niyakuhaqa umuzi wonke, amadoda empi, niwazungeze umuzi kanye. Uyakwenze njalo izinsuku eziyisithupha. Abapristi abayisikhombisa bayakuthwala amacilongo ayisikhombisa ejubili phambi komphongolo. Ngosuku lwesikhombisa niyakuzungeza umuzi kasikhombisa, abapristi babethe amacilongo. Kuyakuthi lapho bekhalisa kade uphongo lwejubili, nalapho nilizwa izwi lecilongo, bonke abantu bakhamuluke. Ngokukhamuluka okukhulu ugange lomuzi luwele phansi endaweni yalo, abantu bakhuphuke yilo nalowo aqonde phambili nje. Yamuzwa uNkulunkulu ukuthi ukhuluma kuJoshua ngento kuNkulunkulu isiyenzekile, but kukhuluma into abasazoyenza, but uNkulunkulu uveza la ukuthi fanele simlalele from the end uNkulunkulu, simkholwe, ngoba uthi this is what's going to happen. Shuthi into esiyenzekile, uNkulunkulu akwazi ukusho into engayenzile, so this thing isiyenzekile. Ingakho ke ukukholwa nokumlalela uNkulunkulu kuhamba ekutheni uyamlalela yini, understand ukuthi izinto azishoyo uzithatha ngayiphi indlela. So if uyithatha njengokuthi, "Hey, mhlambe ngeke nje, into enzima ngaka," so that thing izokuxabanisa nalo lilizwe likuwe, because lona liyazi ukuthi uNkulunkulu, he is the one who released that word, and into ayishilo kulo zifanele zenzeke, ayina akukho ukuthi ingenzeke. And now Joshua, ngithi, now is standing on the holy ground, and so njobe eme kwi-holy ground, ukusho ukuthi usenamandla okwenza konke okushiwoyo. Ocabanga kuthiwa abapristi bazophatha amacilongo barawundi indonga isikasikhombisa, ekugcineni mase round kwesikhombisa, then they shout, usethi uNkulunkulu izowa, bese ziyawa indonga, and that's faith. So uJoshua indodana kaNuni wabiza abapristi, wathi kubo, "Phakamisani umphongolo wesivumelwano." Abapristi abayisikhombisa bathwale amacilongo ayisikhombisa ejubili phambi komphongolo kaJehova. So uJoshua, ngiyamthanda, akalokhu ebuza ukuthi, "Nkosi yami, kuzokwenzeka kanjani?" But he's just, that's why ngithi nje, hey, this man, he had another spirit. Yeah, lalela umsakazo Music Gavins FM channel 33 nobombele umkenenezo womphefumulo, la sithi khona izwi laba ngumuntu. So istory sa Joshua is very inspiring and it encourages us as sikwile journey ye manifestation, sikwi-journey yokubusa, yokuthatha ama territories. Usathane noma umoya wethu owile okade occupy, so we are retaking, if there's a word like that, we are taking over and the territories. So it's very important to understand ukuthi lokhu sikwenza in the holy ground ukuze lezi zinto siyithole ngokweqiniso, siyithole ngokulunga, so that izoproduce ukulunga, ziproduce ijoy, ipeace. Asidingi abantu abazothi sebebusa endaweni uNkulunkulu esebabekile kuba abantu abane pride, kuba abantu aba arrogant, kuba abantu abangavezi ukukhanya. So ingakho kubalekile ukuthi uma uNkulunkulu ekubiza and ukubizela kuye ukuthi wena ube mncane, yena akhule. So ngiyabuka nje la uJoshua ukuthi i-pattern of thinking yakhe was really really different. So let's read now u7 uthi kubantu, wathi, "Dlulani niwuzungeze umuzi, abahlomileyo badlule phambi komphongolo kaJehova." Kwathi lapho uJoshua esekhulumile kubantu, abapristi abayisikhombisa bethwele amacilongo ayisikhombisa ejubili phambi kukaJehova badlula, babetha amacilongo, umphongolo wesivumelwano sikaJehova wabalandela. Oh, now God uselandela isound, music for your soul. So it's what we are doing. UNkulunkulu uthe asimemezele emhlabeni, emoyeni, ukuthi umbuso wakhe uzokwambulwa. Ngathi lokho akufakile kithi kuzokwambulwa ngathi. So I'm looking at now ukuthi amacilongo ahamba phambili and umphongolo uyalandela, and uJoshua waya labantu wathi, "Aniya kukhamuluka, ningazwakalisi izwi lenu, kungaphumi igama emlonyeni wenu kuze kufike usuku engiyakuthi ngalo kini, 'Khamulukani,' bese nikhamuluka." These are instructions ukuthi you keep quiet, and engibuka ukuthi wayese understanda uJoshua ukuthi kunempi abahamba nayo ongafanele ukuthi iphazanyiswe, so ongafanele ukuthi iphazanyiswe. Kwakufanele ukuthi yazi ukuthi uNkulunkulu uyena manje uzi control, so wayengafuni ukuthi abantu bakhulume and they have to walk, just to walk nje. That was faith in action. Ukwenza into nje ewubula, uround udonga, indonga futhi obonayo ukuthi lezi konje kuthiwani ngazo, but futhi awukhulumi lutho, awukhesi lutho, but you just walking. Kumina kuvela ipower yokulalela uNkulunkulu, ipower yokuhamba kuma instructions kaNkulunkulu ukuthi kwenza impilo ibe lula. We just do what God says and then things will change. You don't need to add anything, you just do simple things as uNkulunkulu ekuyala. So sizosesoqeda nje. Wayesenza ukuba umphongolo kaJehova uzungeze umuzi, wawuhaqa kanye. Base befika ekamu, balala ubusuku ekamu, usuku lokuqala. So they had to do it for 6 days, doing the same thing, following the instructions. And there's power also yoku exercise izwi according to ama instructions ezwi, and that word need to be yasekudingeka ukuthi limanifeste, libanqobele lelizwi. So they had to do that. But ke sizoqhubeka ke tomorrow morning nayo le ndaba yethu, ngoba siyazi ukuthi the more sikhuluma ngayo, the more it becomes real to us, and that's what we are pushing. Yeah, thank you so much for tuning in. I'm gonna see you ekuseni tomorrow kwi morning drive, la sizobe sithi, "Vuka ukhanye, ngoba umbuso kaNkulunkulu usufikile." Vuka izithathe, nibe right nje. Balaleli, thank you so much nje ukuthi niyaqhubeka nilalela lo msakazo, anikhathali, and ngiyazi ukuthi kukhulu uNkulunkulu akwenzayo ezimpilweni zethu, and futhi sithi akaqhubeke awenze umsebenzi. Yeah, so thank you so much. Sizobonana ke tomorrow ekuseni. Thank you, God bless you.